Oke guys, kita sudah sampai di lokasi. Kita mau survei, mau beli makanan guys. Oke, let's go. Mantap. Berapa tahun jualan di sini, Bu? 2009 sampai dari Palu, yang dekat Cakap. Oh iya. Bapak apa konten? Iya, sambil Bapak nonton. FB apa Pro? Oh, kalau mohon maaf kalau punya data. Jualan sih tante? Ya. Udah lama jualan? Berapa tahun? 10.000 ya. Terima kasih ya. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya di pagi hari ini guys. Sate ayam sama gorengan, bakwan sama tempe guys. Ada sate nih guys. Oke, pakai lontong. Sebelum kita makan kita bawa langsung saja guys. Kalau kalian banyak boleh dikisih selalu. Mari makan guys. Sate ayam 10.000, 3 tusuk guys. Cabai hijau guys. Ini konten Solo darurat, kita konten di rumah kosong guys. Lanjut gorengan yang jumbo. Buahnya
kami cewek. Ribu 4 bawaan 4 juga. Hati lontongnya ini guys, dapat 3 tusuk saja. Lontong cuma berapa potong. Ya, sarapan pagi guys. Buat ganjil perut tapi kayaknya kenyang juga. Belum habiskan ini makanan, minum, dukung terus jalan tanpa kalian nggak ada apa-apanya guys. Oke guys, saya dapat kalian panjang umur, rezeki sehat selalu, selamat beraktivitas. Jangan lupa subscribe ya, karena price subscribe adalah gratis. Satu komunitas kita saling mendukung guys. Habiskan guys. Kerang ada alam kalau garing ini langsung
saya tidak pakai pemanis, nggak pakai susu. Rupanya lagi ada semangka, pewarnanya dikasih buah naga, ada jelinya. Habis kan. Ini masih jam 9, yang kecil terlalu dingin guys. Cuaca di sini mendung juga. Kita di jalan tadi dari Palu agak rintik-rintik. Alhamdulillah. Oke guys, sampai ketemu lagi di video berikutnya next time. Bye bye.